Inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni Umnumzana Oscar Mabuyane ibambe inkomfa kunye neentatheli namhlanje nalapho ithe thaca izicwangciso zorhulumente waseMpuma Koloni zokuqubisana nentsholongwane yeCorona kwela phondo. Umnumzana Mabuyane uthi ukuzokuthi ngoku sekugqitywe iziseko zophuhliso ezakusetyenziswa kwezempilo ezingama-22 nezixabisa i-32 million rand nezakubala uncedo kwisebe lezempilo naxa kugqithe i-COVID-19. Ukwaphawule ukuba urhulumente uncedisana nezibhedlele zabucala nanjengoko kushokoxeke ibhedi kwezi zibhedlele. Kungoku nje abantu abane-medical aid nabo banikwa indawo kwizibhedlele zikarhulumente. When we outlined our COVID-19 containment and mitigation strategy, we indicated that we would invest in sustainable solutions, which will be utilized for healthcare beyond the pandemic. We have completed 22 infrastructure refurbishment projects at a cost of 32 million across the 5 districts and the other 2 metros, and these give us about 480 beds and 65 high care beds. An additional 42 projects with high value of 419 million are in the pipeline for completion within the next few months. These will add 1,382 beds and 207 high care beds to our healthcare facilities.